Anak gadih kini, ha, banyak yang indak tahu diuntuang. Amak jo apaknyo, ha, lah payah mancari pitih ka sawah urang, nah inyo lagak-lagak urang kayo. Yo kau ni kecekan bala. Ndak taja-tajai, ndak ibo kau je mancaliak urang gaek kau tu doh bala. Ha? Lah payah manyunggiang ka ateh langik nan katujuah tu mancari pitih untuak ka sakolah kau. Nan kau ndak tahu diuntuang, malagak-lagak. Ha? Ha, duduak-duduak di kafe tiok cacah. Uang sakolah kau, ha, kau kicuah amak kau. Kau pai-paian pai manjangak-jangak dengan kawan kau. Duduak-duduak di kafe ndak tahu diuntuang lai jaleh. Buliah duduak-duduak di kafe, tapi sesekali kana lo gaek wak. Ha, di kampuang nyo ko lah payah mancari pitih. Indak sagan-sagan maja deh ko anak gadih ndak tahu diuntuang ko, lagak-lagak urang kayo. Nak bali ape rancak urang ko, nak inyo lo ko sasak lah amak jo apak ko tu. Ha, lalu itu nyo mambantiang tulang, tak nyo sekolah kau. Lai tarang di pangka turiak tu, den kicek mano rajin-rajin kau sekolah lai jaleh. Ha, buliah iduik kau tu, ha, ndak bantuak jo amak jo apak kau doh marasainyo, sudah iduik marasai, mularaik. Ha, lah hino lo di mato urang, nan kau ndak tu diuntuang doh. Lai jaleh den kicek bantuak tu tu. Ko indak, barajin-rajin sekolah tu, indak manjangak-jangak doh. Di sekolahnyo di apak di amak ko tinggi-tinggi bantuak itu nyo mancari pitih ka sawah urang, nan kau ndak tahu diuntuang. Ha, ndak tahu kau apo makan amak apak kau di kampuang tu. Makan samba lado, lado cap tunjuk je kau jo pucuak ubi. Nan kau sok-sok ka kafe-kafe, anak-anak kafe, kau ndak bautak saketek alah. Kau dapek dari iduik kau tu, ayo. Barajin-rajin kau sekolah, ha, sukses kau, tabangkik jo batang tarandam. Ha, lah jaleh itu guno amak jo apak ko manyakolahkan ko tinggi-tinggi, indak untuak manjangak-jangak doh, indak untuak lagak-lagak urang kayo doh, indak onjak kawan kau nan kayo nan ka paturuikkan doh. Nak bali ape rancaknyo, nak bali iko sagalo macam ko, nak inyo lo ko sasak lah amak jo apak kau, ha. Pitih sekolah, pitih uang kos, uang kos ge, ko ado agiah di amak jo apak kau, ha. Ko paian pai malala kawan-kawan ko, mantiak-mantiak, bafoto kau ka, mati-mati karancaan. Pakai utak ketek ko tu saketek. Jadi amak jo apaknyo ko supayo inyo sakolah tinggi, buliah barubah iduiknyo tu. Buliah nak samo iduiknyo, bantuak inyo, bukan bantuak itulah urang gaek mamikiakan anak, lai jaleh pangka turiak ko tu. Ha, sakolah disuruah urang gaek ko tu nyo, indak pai manggatai, indak pai manjangak, indak pai lagak-lagak urang kayo ko doh, tahu diuntuang saketek bala. Aka nan kecekan jaleh tu. Banyak bantuak itu kini. Batanyo, "Apo karajo amak jo apak?" Cek kan, "Mama papa kami karajo di kantua." Nak tahu diuntuang kau, jaleh kau. Bantuak itu, sari iduik amak jo apak kau, ha, mancari pitih untuak ka sakolah kau. Nan kau indak jo tahu diuntuang doh. Iko nan sakang tangkai sapu ka dalam arang kau tu, kau. Indak jo ngarati doh. Tah apo ni lagak-lagak urang kayo nyo ngicek doh taruih tu, ah. Ha, kawannyo urang kayo nan dipaturuikkannyo. Induak jo ayahnyo lah di kampuang bantuak tu ka sawah urang cari pitih. Nah, inyo manjangak-jangak, ngata-ngata. Ha, lagak-lagak urang kayo. Ha? Ka baa ka barasil, ka sukses iduik ko tu, tu. Sakolah disuruah urang nyo. Lai tarang di pangka turiak tu, lai tarang kecek den. Ibo kau saketek jo amak jo apak kau. Lah bantuak tu ka langik nan katujuah nyo, mancari pitih. Nan kau ndak tahu diuntuang doh. Iko den lakak jo balok ko ah. Ndak sagan-sagan den mangecek, anak gadih kini ko, anak-anak mudo kini ko ah. Ndak tahu diuntuang saketek alah, eh, sok-sok anak kafe, anak kafe. Amak jo apak ko makan samba lado cap tunjuk nan di kampuang nyo. Kau sok-sok di kafe, makan-makan di kafe kau. Ndak lai utak kau, kau pikia tu. Kau den lakak, kau den lakak tangkai sapu kaduo kau, indak tu mandanga kecek urang doh. Ha, barajin-rajin sakolah tu, jan cabut-cabut jo pitih uang sakolah tu, bayiakan, pitih kos tu bayiakan. Jan banyak alasan kau duto jo amak jo apak kau tu. Pitih abih sagalo macam, kau lah tatangga sapu dah sadolah. Lai tarang di pangka turiak tu. Mangecek je lah. Ndak tahu diuntuang. Anak-anak mudo kini ndak tahu diuntuang. Keceknyo ndak payah amak jo apak mancari pitih. Lagak-lagak urang kayo. Kau den garago ko bala.